Hai guys, jumpa lagi dan salam sehat untuk semuanya. Nah teman-temanku, batuk adalah gejala penyakit pernapasan yang paling umum terjadi. Kenyataannya, batuk adalah mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan zat asing atau yang mengiritasi dari saluran bronkial. Nah, tetapi itu dapat disingkirkan bila diet makan. Harus memperbanyak bawang dan minum madu dan juga lemon serta vitamin A dan vitamin C. Dan usahakan supaya mengurangi atau menghindari garam dan produk susu serta jangan merokok dan jangan meminum minuman berkofein serta makanan yang pedas. Biarlah batuk kita sembuh dan kita memiliki tubuh yang sehat. Semoga bermanfaat. Thank you.